turavuga kuko twaravuganye twahanye intumbero neza n'abajejwe abakozi mu bushikiranganji bwose yuko kuva ubu dukeneye kwiruka no kugarukana amahera yagiye, tudakeneye no kwiruka inyuma y'amahera ariko aragenda ubu. Amahera azosaba kugenda mu bushikiranganji kanaka canke muri serivisi kanaka aciye muri izo nzira, uwa mbere azobazwa ni uwujejwe abakozi, kuko ntivyumvikana ngene umukozi uwujejwe abakozi yobona ko hari umuntu yahembwa atari ku kivi hama ngo yiraramire. Bategeza kubivuga ubwo nyene, batabivuze naho uzofata ko bamukigiye ikibaba. Twagomba muri kano kanya dushikirize integuro turiko turakora kuvyerekeye inama ukukoma yokorwa kuvyerekeye ubuzi bwa leta, itunganywa ry'ubuzi bwa leta. Kuva mu mwaka w'ibihumbi 2011 leta y'u Burundi yatunganije umugambi wo gukarihiriza ubumenyi abakozi ba leta kugira akazi gatunganywe neza, kugira bifashe igihugu mu iterambere. Muri iyo ntumbero rero yabanje kwiga neza uko akazi ka leta kariko karatunganywa, kugira imenye neza aho urwo rugamba bohera. Imaze gutorokanya utunenge twose twibonekeza, ishobore kubitunganya neza. Ahanini ya rero utunenge twibonekeje hisunzwe ikigwa cakozwe, ahanini n'utu dukurikira. Hariho bwa mbere ukwinjiranamwo kw'itunganywa ry'akazi bivanye n'amategeko amwe wasanga atorohereza itunganywa ry'akazi ka leta, bikanatuma ibisata bimwe bimwe bitumba kumwe intumbero. Bwa kabiri utunenge mu nteguro no mu ishurwa mu ngiro ry'imigambi ya leta. Bwa gatatu igisata c'ubuhinga bwa none kidateye imbere mu buzi bwa leta. Bwa kane itunganywa ry'akazi ka leta bitorohereza umwenegihugu mu gufata ingendo ndende aja kurondera ibyo yifuza, ntanabironke mu kiringo gikwiye gito. Utwo tunenge twibonekeje muri ico gikorwa cari cagizwe muri ico cigwa cari cagizwe nitwo twatumye leta ishiraho umugambi wo gutunganya akazi ka leta gushasha mu ntumbero yo gutunganiriza neza umwenegihugu, ari wo mugambi wiswe PENRA, ushimikiye ku bisata bine: kongereza bwa mbere, kongereza ubumenyi mu nteguro no mu ishurwa mu ngiro y'imigambi ya leta. Bwa kabiri gutunganiriza abakozi ba leta atankunzi kandi nabo nyene bagahindura ingendo mu kazi kabo. Kwegereza ubuzi bwa leta abenegihugu, guteza imbere akazi ka leta hisunzwe ubuhinga bwa none. Umugambi PENRA washizwe mu ngiro kuva mu mwaka w'ibihumbi 2013 gushika 2018. Haherutse gukorwa ikigwa co kugenzura uko washizwe mu ngiro, naco kikaba carerekanye ko hari ibitari bike vyakozwe, ariko ko impinga ikiri ndende, ko hagikenewe vyinshi koko kugira igisata c'akazi
ka leta gitezwe imbere. Leta iherutse gushiraho kandi mbona kazoza y'igihugu Uburundi bube igihugu cifashe mu 2040 bongere kandi bube igihugu giteye imbere mu 2060. Iyo mbona kazoza rero kugira twishikeko nuko akazi ka leta gatunganwa neza. Kubera iyo mvo leta y'u Burundi ibicishije mu bushikiranganji bw'abakozi n'akazi yatunganije umwiherero wo kwirimbura mu bijanye n'uko akazi ka leta gatunganijwe. Muri uwo mwiherero hitezwe umwiherero navuze ni inama rukokoma turiko turategura, hitezwe ko hashikirizwa ivyiyumviro vyotuma akazi ka leta gatunganywa neza kugira umwenegihugu yoroherezwe. Ni muri iyo ntumbero hiyumviriwe abatumire batandukanye kugira ivyiyumviro bibe vyinshi kandi bibe ivy'akamaro koko kube ukwirimbura no kwishingira ivyo kuva muri kazoza ka hafi n'akakure. Muri uwo mwiherero rero hiteze cane cane ibi bikurikira: kwerekana neza bwa mbere uko akazi ka leta kifashe mu gutunganywa no mu korohereza umwenegihugu, gutororokanya ibikorwa vyoshirwa mu ngiro kugira akazi ka leta gatunganywe gushasha kandi neza ku neza y'umwenegihugu, no kugira dushobore kuzoshika kuri ya mbona kazoza y'igihugu. Ya gatatu, kwerekana ingene ivyo bikorwa bizorangurwa mu kiringo c'imyaka 10 iri imbere. Ku bijanye n'integuro iyo nama rukokoma y'uwo mwiherero harashizweho umugwi ubijejwe kandi ibitari bike biramaze gukorwa. Abahinga bari ku kivi, harabaye no kubaza abo dukorera amaserivisi kugira batubwire ibyo banegura, batubwire n'ibyo bipfuza biciye mu kegeranyo karimo ibibazo bateza kutwishyura biciye mu buhinga bwa none. Itariki 23, 24 n'25 Ingozi niho iyo nama rukokoma izobera. Biteze rero yuko ari akaryo keza ko gutunganya, kwinegura no kwiha akaryo kwitunganya neza kugira akazi kabe inkomoko y'iterambere aho kuba inkomoko y'agahombo kuri leta. Muri iyo ntumbero nyene ubushikiranganji bw'abakozi n'akazi umenyesheje abenegihugu n'uwo wese afise ico yoterera ko yotunganya uko mu ntumbero yuko leta yotunganya neza ivyo bikorwa, yo kwitegura urwo rubanza agatanga intererano ziwe kugira by'ukuri turonke habe mu Burundi akazi kaza guteza imbere igihugu, kaza gufasha gushikira neza imbona kazoza y'igihugu.
kuko turazi neza yuko igihe abakozi batofata iya mbere mu gutunganya akazi kabo neza, mu gukora akazi neza, iyi mbonakazoza y'igihugu yoca iba impfagusa. Rero duhamagariye abakozi, abakoresha n'abenegihugu batwitura, umwe wese kubimuraba gushiramo inguvu, umwete n'ubwira kugira iyi nama rukokoma izovemwo ibiza guteza imbere igihugu cacu. Murakoze. Nobel yavuze ati umugambi watunganijwe bwa mbere wahuye n'utunenge twinshi ngo muteza kuzoshikiriza iki kugira ngo utwo tunenge ntidusubire kwibonekeza. Ngira mwavyumvise nabi. Umugambi watunganijwe uraja mu ngiro, ariko igitumye uno munsi tugira iyi nama rukokoma nuko nyene uwo mugambi ntambamye wahuye nazo ahaniniya niyo buje niyo mvo dufatse kuri mwumvise biri ari n'uno munsi bikiri defi uvyeke ubuhinga bwa none uvyeke akazi gakorwa nabi, nivyo dutegerezwa kwicara tukavugana nyabuna kugira dufate iyindi ntumbero nshasha, dufate iyindi nzira nshasha, turanforce. Twavuze ibike wagiye mu ngiro ntiwananiwe uko twagwa kunanirwa, ahubwo yabaye isemo ya mbere. Ubu rero kuri iyo semo ya mbere niho dufatira kugira tuce twinjira neza, tubone iyo faiblesse canke ubwo izo nguvu nke ziri mu itunganywa ry'akazi ka leta hokorwa iki. Nico gihe twatumiye abo bose vyega, abo bose bafite bashikiriza. Navugiye ko twagize na questionnaire yatuma abantu bavuga bashikiriza ingorane bafise. Rero uwa mbere si guta ko ari kunanirwa, ahubwo uwa mbere waduciriye inzira. Iyo nzira rero niyo tuzofatirako kugira tuce tuja kwindi ntambwe. Mfatiye ngiye nisha cya gatatu cya kabiri garukako gisa n'ikijanye n'iki cya mbere ngo izindi nama zose rukokoma ziba zarabaye ntizashitse aho ihangiro zagiye zashinga zigwa gushikako. Ngo mufise ingufu izihe zo kugira ibizova ngaha bije mu ngiro. Aho no kwishura ingufu za mbere zikomeye mu bikorwa mwe n'ibi nishaka. Igihe tumaze gusesekererwa tukumva yuko akazi ka leta kariko gakorwa hari byinshi byo kosorwa, ico cyonyine kirerekana yuko ibizovamwo biteza kuja mu ngiro, kuko turamaze kubona donc turamaze kubona n'ingaruka mbi yo gutunganya akazi ka leta. Dufise ihangiro igihugu cihaye bigushikako. Iyo rero umaze kwihangiro n'izindi nguvu uvuga uti ntegerezwa kurishikako. Burya gushinga ihangiro, gushinga aho ushika icyo ukeneye biratuma ushiramo ingufu nyinshi kugira uhashike. Ni birebe biko yakogwa. Ndabivuze madamu make yumvikana. Iyi nteguro tutayikoze ngo ije mu ngiro neza, iri hangiro uyu mbona kazoza y'igihugu ishoboka. None mugwa mwire ko arundi twese tokwiyumvira kugira imbona kazoza tuvuga kutazoja mu ngiro. Dutegerezwa gushiraho ibyo vyose bituma imbona kazoza y'igihugu ija mu ngiro kuneza no kuri honore y'iwacu. Nico gituma muri iyi nama rukokoma tuzohamagarira zina murundi wese, yaba umukozi wa leta, yaba umukozi yikora twabo, agire imbona kazoza y'igihugu ayigiri yiwe. Ni kuvuga uri kurategura n'umugambi wo kubaka inzu yawe muhira,
uri kurategura n'umugambi wo guha akazi umukozi wo mu nzu, uri kurategura umugambi wo kwigisha abana, uri kurategura umugambi wo gupanga ibikorwa ku mwaka, umenye kuri kubipanga uja mu ishigwa mu ngiro ry'imbona kazoza. Ni ukuvuga rero haba mu kazi ka leta, haba mu buzima bwa misi yose, tubimenye, tubishyire mu maraso, tubishyire mu bikorwa bya misi yose, kuko imbona kazoza ni iy'umurundi wese kandi zoza guteza imbere umurundi wese. Nico gituma ntidushobora kwishira ko de fatalite ngo ivya mbere byarananiwe ngo ibintu bizoshoboka. Dutegerezwa ivyo nyene nivyo biduha inguvu kugira ntidusubire kugwa mu mutego w'ubunebwe canke ubudashira mu ngiro ibyo tuba twapfunditse. Ubu rero no kumenyesha yuko icambere dufise inguvu za mbere dufise n'ishaka. Iryo shaka rero dufise dushaka turi sangire n'abakozi bose baba ba leta n'abikora twabo. Leta irishaka ifise ryo gushika kuri imbona kazoza na karyo rero keza ko muri iyi nama yuko haba indinganizo nshasha, haba gutahura gushasha aho tugeze naho dushaka gushika n'ingene tuzohashika. Ni rendez-vous ikomeye cyane. Ndayambaje Washima FM yabajeje ku kibazo nyene cerekeye ingene dysfonctionnement usanga harabaye n'amahera anyuruzwa mu kiga ca leta, anyuruzwa yagiye hatageza kuja n'ibinyene rega la motivation ya iyi nama ni kugira aya makosa ntaso ko aya makosa yakozwe n'abakozi bateza bahembwa na leta, bakorera leta, kandi n'abatwaye amahera nabari bizigiye bateza kumenya amaserivisi bahabwa na leta. Ni kuvuga iyi nama izofasha umwe wese amenye mucajejwe ingene ateza gucungera no gukora neza akazi ariko arakora, kandi amenye na redevabilité icategerezwa akoze ikosa rihanirwa. Nibi mwace mubaza muti hamaze kugaruka amahera ngahe, ubu nyene sinza kubaha igikigirigiri gikwiye kuko tuguma tubikora, tuguma turondera yandi. Ubu mu bushikiranganji bw'amagara y'abantu duheruka gufata y'amakashi ka hafi 100, ayo twararungika amabanke kugira aduhe situation, mugabo twarahagaritse ayo mishahara ntigenda. Ni kuvuga no mu wundi bushikiranganji tuzoza tubironka, ariko gushika ibiharuro duheruka ko zari miliyari 4 arenga, mugabo nitwaheza gushira ko ivyo bishasha niho dushobora kukomunika tukavuga tuti tugeze kuri aya. Ariko nubabwira ko igikorwa kiri ku ntambwe ishimishije. Hariho komisiyo iriko ikora ku munsi twibaza kandi twizeye yuko biriko bigenda neza kandi bizobandanya bigenda neza. Mwabaje muti ibihano nibihe? Ubu turiko turavugana, hariho abakozi bafashe nk'imishahara 2 canke irenga, bakoze yandi makosa kuvyerekeye ibi bafunzwe. Hariho bari mu busho, hariho n'abazohanwa kuko ivyo byose ko ikosa rizogenda riraboneka, niho urondera n'uwarikoze hanyuma n'ibihano bigafatwa. Rero mwomenye yuko nta kintu na kimwe cy'ikosa gikorwa gihanwe. Ikindi nabamenyesha nuko nyabo turiko turafata saba ari ku kivi uno munsi turiko turavuga, kuko twaravuganye twahanye intumbero neza n'abajejwe abakozi mu bushikiranganji bwose yuko kuva ubu dukeneye kwiruka no kugarukana amahera yagiye, tudakeneye no kwiruka inyuma y'amahera ariko aragenda. Ubu amahera azosaba kugenda mu bushikiranganji kanaka canke muri serivisi kanaka aciye muri izo nzira, uwa mbere azobazwa ni ubujejwe abakozi, kuko ntivyumvikana ngene umukozi ubujejwe abakozi yobona ko hari umuntu yahembwa atari ku kivi hama ngo yiraramire. Bategeza kubivuga ubwo nyene, batabivuze naho uzofata ko mukigike baba hanyuma bategeka kurikiza. Nico gituma twizeye yuko amahera isaha yosohoka muri ubwo buryo kuri yora duce mu byahumye, ariko turera dar amaso yose ahagaze kuri ico gikorwa. Turazi neza ko atakosa ryose kuba, ahubwo turiko turondera twimba mu mizi, yagiye gute, yagiye ryari, angahe, twayagarukana gute. Nico gihe badufise no munsi murakoze. Yari ntunganye shasha y'imishahara igiyeho, birumvikana yuko hatabura uyu canke uriya
abona ikitagenze neza. Ni igikorwa c'umwana w'umuntu kujamwo udukosa birashika, ikibi nuko atawo bikosora. Ubu rero turiko turavugana twatanguye aha mu bushikiranganji dufatanije n'ubushikiranganji bundi butandukanye, turiko turakosora ico cose coba kitagenze neza vyerekeye politike salariale. Twarasavye ubushikiranganji bwose kugira buzane ikintu cose boba barabonye umukozi yidogeye canke yasavye ko gihinduka atatahuye. Turiko rero turabikora, twamaze kubikora ku bushikiranganji bushika 6 canke 5 mu mice ibiri iheruka. Twagize ibice 6 kugira dushobore gukwira ubushikiranganji bwose. Ni kuvuga nitwabiheza niho tuzoza dusubira hamwe tukagira icegeranyo cerekana ibyakosowe. Aha ngomba kuhagaruka muhumbirize neza. Hariho uno munsi hari abakozi bariko bahembwa amahera batateza guhembwa mu buryo bubiri. Ariko abariko bahembwa menshi batateza guhembwa. Hariho n'abariko bahembwa make batateza guhembwa. Duteza gutunganiza abantu bose. Ubwa mbere duteza gutunganiriza leta, ayo mahera yasohotse atateza gusohoka agaruka. Uwo muntu ataronse ibyo ateza kuronka abironka, nibwo buzoba babitungana. Kuri ico nyene harabaye ikosa ryabaye mu gushiraho umugambi, nibaza ryavuye kugusamara ko bari bajejwe ubushikiranganji, baserukira ubushikiranganji bw'indero, aho itegeko ryariho ryavuga ico umudirekiteri wa Ecofo ategeza kuba afise nka diplome. Baca barareka umuntu bamuha diplome ya D7 umudirekiteri, kandi itegeko rivuga ko ategeza kuba ari muri lisansiye. Ubu rero nkuko twabivuze, ico kibazo twamaze gushikiriza inama shikiranganje kugira ihindure irenganure abo bantu no munsi bariko bahembwa bafatiye ku diplome itariyo, kandi bafite diplome ya lisansi. No munsi bariko bahembwa diplome ya D7. Ivyo biri mu minwe y'inama shikiranganje. Hariho n'abandi bitari muri ivyo by'Igitega, ubuzi bushasha bwagiye buraza inyuma iyo tungano rishasha ry'imishahara. Navyo nyene ni mu bushikiranganji bw'ubukiga ca leta n'ubushikiranganji bujejwe inyubako, byose twabishize imbere y'inama shikiranganje. Abantu rero borema kuko turi ngaho kugira dutunganirize bose, kandi tubatunganirize mu gihe ciza. Borema bizoba. Ikerekeye ayo mashirahamwe nayo afise amategeko ayagenga ukwayo, nabo nyene twabaremesha yuko biri mu nteguro y'ubushikiranganji, biri mu kuba tujejwe, biriko birakogwa vuba cyane. Bazobona iyo bija kuko bisaba mu consultant kugira tushobore kudefinisa, kumenya neza gushiraho ikitokita muri emploi muri ayo institution. Ico giheze twihutira gushira mu ngiro uwo mugambi. Rero biri ku mutima kandi biriko birakogwa, haba kuri aba ba fonctionnaire ba leta, haba no kuri aba fonctionnaire mugabo basanzwe bafite amategeko bagenga. Borema biriko birakogwa. Murakoze.